Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Sadaqallahul adzim. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, langkong-langkong ajunan sè molja Hadratis Syekh Raden Kiai Haji Hasbullah Samsul Arifin, Kamudiril Ma'had Darul Ulum Banyuanyar, ajunan sè molja Hadratis Syekh Kiai Haji Ali Salim, pengasuh Pondok Pesantren Al Islah Beringin, ajunan sè molja Hadratis Syekh Kiai Haji Badwi Muslim, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ulum Bunangka, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Hannan Syafi'i, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jati Tanjung, sè molja Kiai Haji Nasruddin Sumber Pao, Kiai Masbudi, Kiai Rosadi, Kiai Madani, Kiai Saiful Hukama, Kiai, cè' bânnya'an kiai nèka, Kiai Sufyan, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn sè ta' bisa èsebbhut, namong abdhina amolja'aghi sadhâjâna. Sadhâjâ para asatid, wabil akhas kiai sè manggil abdhina, Kiai Pasèrè. Kiai Abdus Somad, mirip bân sè bâdâ neng Riau. Sè sanget abdhina molja'aghi tuan rumah sakeluarga Bapak Bahrah sè ka'dimma mabâdâ acara haul sè buarè dâri Almaghfurlah Mo'i bin Damudi, Bujur Bârâ', Batu Marmar, Pamekasan. Moghâ-moghâ Mo'i sè salamettè ka'dinto èparèngana tempat taman-taman surga. Raudhatun min riyadil jannah, bân poto-potona èparèngana kajembhârân dâri dhunnya sampè' akhèrat. Amin, Allahumma. Sadhâjâ pangorbanan, baik tenaga, pikiran, arta, bân èn-laènna, èghântè'ana sè lebbi samporna sareng Allah. Aparat pemerintah, wabil akhas Kepala Dhisa Bujur Bârâ', Bapak Mudari, beserta staf-staf èpon, sadhâjâ para tokoh, para sesepuh, para pinisepuh sè hadir è sa'at samangkèn sè sadhâjâna abdhina molja'aghi. Alhamdulillah, amojhi sokkor dâ' ka Allah, abdhina ajunan sadhâjâ ghi' èparèngè kasempatan kaangghuy hadir, akompol, apolong sareng orèng-orèng sè molja. Moghâ-moghâ kamolja'an tèbâ'aghi dâ' abdhina ajunan sadhâjâ dâri dhunnya sampè' akhèrat. Amin, Allahumma. Ghi' bhuru kiai ampon membahas berbagai hal yang berhubungan dengan rèng matè, hakul adami bân èn-laènna. Dhân kaulâ hanya sedikit menambahkan, mengembangkan dâri tausiah sè ampon èsampayaghi molaè ghellâ' ka'dinto. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto, para bapa', mon terro matèya salamet, terro matèya husnul khotimah, terro èngghi. Sadhâjâna orèng terro matèya salamet. Sadhâjâna orèng terro husnul khotimah. Mon abhânta nga' ka'dinto impian semua orang setuju, makè rèng kafir saka'dinto, Pak. Artis kabbhi terro salamet, kèng jhâlânna bâr-nyalabâr, guys. Dhâddhi, dâ' remma, jhâlânin jhâlân sè sesuai èanjurraghi dâri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' sampè' abâ' ka'dinto aromasa palèng salamet. Abâ' panèka mon terro salamet, ta' aromasa abâ' jhâ' rajâ dhusa. Dâ' remma carana? Pangastètè pabânnya' istighfar. Nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, nyo'on pangapora. Lebbi-lebbi masih suasana Idul Fitri, dhâbuna kèyaè sè ghellâ', pabânnya' sapora'an. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum. Kullu amin wa antum bi khair. Jhung sapora'an nèka. Lah, ka'dinto yang harus kita upayakan. Saamponna jhung sapora'an, tindak lanjutnya perbaiki, perbaiki sadhâjâ kakorangan-kakorangan sè ampon èkalako. Nèka sè penting. Carana kadhi ponapa, Kèyaè? Ghi pasemma' bân orèng-orèng sè molja. Apolong, mon la abâ' la ta' ètemmo judulla, pasemma' ka orèng-orèng sè bersè, orèng-orèng soleh. Orèng-orèng soleh nèka bânnè karo kèyaè malolo, Pak. Makè orèng tanè bânnya' jhughân orèng soleh. Lebbi-lebbi ulama. Kaulâ kan serrèng acarèta, lambâ' neng sèttong kètab. Èjellassaghi bâdâ orèng ètèmbhâng amalla. Amal bhâghus, amal jhubâ', tèmbhâng, diadakan diskusi antara malaèkat, ternyata amal jhubâ'na cè' bânnya'. Possa' cè' possa'an amal jhubâ'. Akhèrra èvonis oleh pengadilan, orèng Pulan bin Pulan maso' naraka. Ampon la èkalènthong. Èkalènthong maso' èontallaghi ka naraka, pas Ghustè Allah manggil Malaèkat Jibril alaihissalam. "Jibril, ka'dinto, bâdâ apa orèng ma' èthong-dhâthong? Orèng ma' èthong-kalènthong, èkabâdâ remma?" "Èkebâ ka naraka, Ghustè." "Arapa?" "Ka'dhi' sè tèng-tèmbhâng amal jhubâ'ân bân amal bhâghussân. Bânnya'an amal jhubâ'. Amal bhâghussa sakonè'." Lo' Jibril jhâ' dhâr kebâ ka naraka, kabâlâ ka malaèkat. Jhâ' dhâr ontallaghi ka naraka, urus ghâllu. Orèng rowa tanya'aghi pateppa'. "Èurus ponapa, Ghustè?" "Pola ghi' odi' neng è dhunnya pernah entar ka pangajiân. Pernah lebur ka pangajiân." Èurus bân Malaèkat Jibril. "Stop, malaèkat. Jhâ' dhâr kebâ ka naraka." "Siap, Bos." Ijâ rèng la Malaèkat Jibril, ratona malaèkat. Stop. Rèksanè bân Malaèkat Jibril. "Fulan, ka'dinto. Sampèyan ghi' odi' neng è dhunnya lebur entar ka pangajiân napa enten?" "Bhunten." "Napa bur-leburna sampèyan ghi' è dhunnya?" "Mon ka orkes istiqomah. Ka konser ta' pernah absen. Ka diskotik hampir tiap malam. Karaoke, buh, ghulâ-ghulâ malem." Mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ya Rabb." "Dâ' remma, Jibril?" "Ta' toman entaran ka pangajiân, ta' lebur, Ghustè." "Apa bur-leburna?" "Karaoke, konser, orkes, rèng-sabhârâng sè èkalako. Diskotik." Lo' urus polè Jibril. "Èurus kadhi ponapa, Ghustè?" "Tanya'aghi pola orèng rowa pernah mengidolakan ulama. Urus. Pernah mengidolakan orèng soleh. È romana mè' possa' ghâmbhârrâ kèyaè. Bân malem lako mengidolakan kèyaè, segghut ngèdingngaghi pidato." Èntarè polè. Èurus polè. La parènta dâri Ghustè Allah, makè la co'-bucco' èntarè bân Malaèkat Jibril. Èurus. "Fulan, ka'dinto. Sampèyan ghi' odi' neng è dhunnya pola pernah lebur mencintai, mengidolakan ulama?" "Sama sakalè bhunten." "Sèra idolana sampèyan?" "Idola dhâng kaulâ Raffi Ahmad." "Polè?" "Cita Citata." "Polè?" "Via Valen." Pokokna lagu-lagu koplo ka'dissa' bur-leburna abdhina, idola abdhina. "È romana sampèyan?" "Possa' mon putona artis." "Bâdâ bânnè artis, sèra?" "Messi, Ronaldo." Mator polè ka Ghustè Allah. "Dâ' remma, Jibril?" "Saporana ka'dinto, Ghustè. Ka'dinto bânnè penggemar ulama." Apa sè èkalako neng dhunnya idolana? Idolana èngghi ka'dinto Messi, Cita Citata, Ayu Ting Ting, bâgiyân artis-artis. Urus polè Jibril. Malaèkat Jibril mèkkèr, "Jhâ' dâ' remma kasokanna Ghustè Allah, jhâ' la èsangara marè Fulan," ya. Makè Malaèkat Jibril la ta' bettah, Pak, ngabâssaghi kalakowanna nè-bânnè. Urus pola rowa ghi' odi' neng dhunnya pernah adhâ'âr bân ulama. Èurus polè. "Fulan, ka'dinto. Sampèyan ghi' odi' neng dhunnya pola pernah lom-koloman bân ulama, tekka sakalèyan." adhâ'âr bân olama, bhunten. Bân sèra sampèyan tènga kolom, bân copet. Malèngnga sannyo. Ka'ènto sè segghut apolong bân abdhina. Mator ka Ghustè Allah, "Bhunten ca'èpon Ghustè." "Sapa bhârengnga?" "Èghireng sabhâreng, Ghustè. Orèng tokang malèngnga sannyo, ngèpè ajâm, rèng sabhâreng." Di-budina malaèkat sè laèn ngoca', "Mon satèya pagghun ècabbhur, Lè'." Napa sè terjadi? Ghustè Allah ghi' adhâbu, "Èntarè polè Jibril." "Ponapa, Ghustè?" "Urus polè. Pola orèng rowa andi' bhâreng-bhârengnga jiyâ. Cè' semma'an ka kèyaè. Semma' ka olama, èurus polè." Èurus, di-budina marè èurus, ètanya'aghi polè. "Fulan, sampèyan ghi' odi' neng è dhunnya, napa sampèyan, napa ca'na ghulâ ghi' buru? Lebur andi' bhâreng sè semma' bân olama?" "Wuh, bânnya' mon bhâreng ghulâ sè semma' ka olama." "Oh, èngghi. Nyaman sampèyan pola mè' padâ bân olama?" "Ten. Ta' padâ." Mon orèng nèka, Pa', mon andi' nyama ghi' mon bisa mirip bân olama, Pa'. Anyama Muhammad, make Ali. Karna bi' Ghustè Allah polè urus polè Jibril. Orèng jiyâ, salaèn andi' bhâreng bur-leburna semma' ka olama, tanya'aghi pola mè' nyamana mirip bân olama. Adkhilhul jannah. Tèng èurus nyamana. Bit-abitan, "Sampèyan nyaman pola, nyaman sèra, sampèyan?" "Wuh, nyama dhân ghulâ, anu, sèra, Marlidin." Adâ', Pa', neng kètab nyama Marlidin nèka ta'. Akhèrra, "Bhunten, Ghustè, nyamana ta' bhârengnga." Kèng bâdâ bhârengnga ca'èpon semma' ka olama, "La, Jibril, sabâ' ka sowarghâ. Sabâ' ka, Marlidin maso', dâpa' ka bâng-labângnga sowarghâ, katemmo bân Malaèkat Ridwan, pajâgâna sowarghâ, takerjhât. "Jibril." "Napa, Malaèkat Ridwan?" "Sèra sè èbâkta sampèyan?" "Marlidin." "Ma' èghibâ ka sowarghâ bân sampèyan?" "Abâ jhâ' rèng èpakon bân Ghustè Allah." "Ma' bisa maso'?" Dhâbuna Ghustè Allah, "Orèng nèka andi' bhâreng-bhârengnga cè' abhâktèna ka olama. Dhâddhi mèlo syafa'atta bhârengnga, bhârengnga ollè syafa'atta olama, akhèrra maso' sowarghâ." Napa polè orèng sè mengidolakan olama? Napa polè orèng sè cinta ka olama, sè lebur ka olama? Orèng sè mèlo tampèyasan. Nèka ca' Madhurâ napa ghi? Duh, MLM sè nèka. Mèlo tampèyasanna orèng sè ollè syafa'at olama, ghi' bisa maso' sowarghâ, Pa'. Dhâddhi mon rèng Jhubârâ' ghi' ta' ollè syafa'atta olama, kèng sara ghâllu. Dâ' remma carana idolakan olama, idolakan rèng soleh. Karena orèng soleh ka'dinto bisa aparèng syafa'at, bisa memberikan pertolongan, abâ' bâgi'na maso' naraka, ollè syafa'atta orèng soleh bisa maso' sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana dhâbuna kèyaè ghellâ', bulân Pasa nèka merupakan bulan ujian, mestinya bulan Syawal nèka bânnya' peningkatan-peningkatan sè kodhu èkalako. Mangkana Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki adhâbu. Napa dhâbuna? "Kun Abdallah wa la takun abda Ramadan." Jadilah kamu hamba Allah, jangan menjadi hamba bulan Ramadan. Dâ' remma maksodda? "Istamir ma bada'ta fi Ramadana minat ta'at." Terrossaghi kalakowan sè bhâghus bulân Ramadan, lân sabâ, lân takèpè', lân hajji, sampè' ka lân Pasa polè, terrossaghi. Kan bâdâ orèng, mon lân Pasa, wuh, masyaallah, ta' lè-molè di masjid. Darusan, tarawih, tahajjud, marè pasa'an, marè pasa'an la èko. Ambu entar ka masjid. Bâdâ tadâ'? Tamma'ana orèngnga. Dhâbuna Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi. Dâ' remma? Sampèyan nèka jhâ' dhâddhi kabulâna bulân Ramadan. Dâ' remma? Lân sabâ pagghun patanyang ibadana. Mon karo ibadah dhing lân Ramadan malolo, berarti sampèyan bukan hamba Allah, tapè hamba bulân Ramadan. Lân Pasa asadhâka kolek, lân sabâ la sadhâka kolek padâ. Terrossaghi. Lân Pasa lebur napa nyaman? Bellas ka tatangghâ. Lebur atatolong ka tatangghâ. Bulân sabâ lân takèpè', terrossaghi kabhâghusân-kabhâghusân. Dhâbuna kèyaè ghellâ', tanda-tanda indikasi orèng sè powasana sukses èngghi ka'dinto ketika lân sabâ ka budi, kalakowanna sè ta' saè sajân. Bulân Rebbâ cerrè', Bulân pasa lambâ', bulân Sabâl kabudi sajân lambâ', tandhâna powasana powasa sè ètarè. Mon bâdâ rèng apasa neng è bulân pasa lambâ', bulân pasa lebur asadhâka, bulân Sabâl cerrè' polè, ajiyâ powasana powasa salbut. Masya Allah, ri' bâdâ nèka, Pak, bâdâ tarawih memecahkan rekor. Macem duwâ', tarawih tercepat bâdâ, 7 mennit marè. Marè nèka tarawih. Bâdâ jhughân tarawih yang terpanjang, makala Mekka bân Madinah. È ka'emma è Temboro, Jhâbâ Tèmor nèka. Atarawih bân malem mahatam Al-Qur'an 30 juz. Masya Allah. Nganthang 7.30, lobâr 3.30. Eppas pas langsung asaor. Tèro ghânèka. Mon pas bâdâ rèng bujur nèndhâ ghânèka nganthang 7.30, toron 3.30, insyaallah lekkas wali. Lekkas wali. Ma' bisa, Kèyaè? Jhâ' imamma ka'ennem ghântènan, Pak. Salaèn dhi ghânèka ma'mumma kabbhi apal Al-Qur'an. Dhâddhi sè ngimamè apal Qur'an, sè ma'mum apal Qur'an. Salaèn atarawih sambi niyat nakrèr muraja'ah Al-Qur'an. Masya Allah. Subhanallah. Mon kaulâ bân sampèyan ghânèka maca inna a'thaina ghi' korang pandâ. Bâdâ sè sara'an polè, mon dhaèra Bunangka nè. Napa? Polana inna a'thaina ghi' lanjhâng ghâllu. Non, Allahu Akbar. Yasin, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Dimma kolek? Bâdâ tadâ'? Lah nèka nyamana abhâjâng bânnè lillahi ta'ala, lil kolek. Ghânjhârân ta' onèng, wallahu a'lam, Ghustè Allah sè aparèng nèka, ngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin para undangan sè sami-sami molja tor èmolja'aghi sareng Allah. Jadi perubahan karakter, perubahan kesabaran nèka harus bisa terbentuk dalam diri kita. Orèng sè asalla ta' sabbhâr, sabbhâr. Bahkan bâdâ sèttong sejarah, Pak, ghi. Nèka bâdâ sèttong kèyaè. Ghi, asmana Kè Ma'ruf. Kè Ma'ruf ka'dinto sèdhâ, ahli ibadah. Saamponna sèdhâ, èkamèmpè bân tatangghâ. Parèksanè, "Kadhi ponapa, Kèyaè, ajunan, Kèyaè?" "Kaulâ neng è alam kobhur, bhâjâng bân ibadah sè laèn tadâ' sè ètarèma." "Ma' bisa salamet panjhennengngan?" "Alhamdulillah, kaulâ bâdâ amal sèttong sè salamet." "Napa?" "Sabbhâr." "Ma' bisa, Kèyaè?" "Sanèka kaulâ." Ca'èpon kèyaè ghellâ' acarèta. Kè Ma'ruf ghellâ' bintur bidin. Kaulâ sè pas ètarèma ghârâ-ghârâ kaulâ bellas bi' orèng la koy sakè'è bân orèng sabbhâr, bahkan kaulâ pernah bâdâ malèng. Malèng ngèco' nyèyor. Ngèco' nyèyor parappa'na naè', ollè dhusak, naè' polè ka attas. Lah kaulâ nemmo, sapa naè' nyèyor è attas, ya? Teppa' ka malèng, Pak. Nyambâ' è bâbâna sareng Kè Ma'ruf. Saamponna nyambâ', toron malèng. Napa sè terjadi? Ngèco' ghi' dhi. Buh, èngghi makè. Kalangkong ghi' dhi ngèco' nyèyor bulâ. Nèka ro' bulâ, ro' bulâ. Èbhâkta. Terros èbhâkta ka dâlem, èparèngè bhiddhâng, èparèngè roko'. Dhâ'âr. Marè dhâ'ârin. Pon èkolomè, dhi ghu emma ghi' dhi, ditebbul. Ongghuwân nèka, Pak. Bânnè carèta tebbul. Jhâ' ibu nangka ghi' dhi. Kè Ma'ruf sè ghi. Ente ta' osa jâng-lanjhâng. Dhâri tebbul. Bânnya' segghut ngèco' ghi. Èngghi, yâ. Bânnè karo èngghi, kan? Ente ghi' ollè dhusak lagi. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Anu, ghi. Nah, binèn ghi' dhi bâdâ, bâdâ. Ana' bâdâ. Ghi. Na' ngèco' ghi' dhi. Ta' andi' pèssè, yâ. Abit sè ngèco'. Èngghi, yâ. Iku ma' bânnya' kènto-kènto. Ghi mon bisa ambuwi. Èngghi, yâ. Sakalangkong ghi' dhi ngèco'. Èngghi, yâ. Kèng ambuwi, èngghi. Wah, ngana' ghi' berros, Pak. Marè berros tellor. Marè tellor ghulâ. Berros sakantong. Nèko ghi' bâgi ka binèna. Nèko roko' polè. Kèsang ambuwi. Molè. Lah nèka dhâbuna ghârâ-ghârâ bellas ka malèng. Dhâddhi sabâb èparèngè tèra' kobhur. Masya Allah. Nèka kaulâ bân sampèyan sadar. Dhâddhi perantaraan orèng maso' sowarghâ nèka kadhâng-kadhâng di luar dugaan. Mangkana, tinggal abâliyaghi nèka wah cocok dhâbuna Ghustè Allah neng Qur'an. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Bâdâ tadâ'? Ghânjhârânna orèng sè sabbhâr nèka ta' terhitung, napa sajuta, samiliar, ta' terhitung. Bahkan kasabbhârân ka'dinto bisa nopoè dhusa-dhusa sè rajâ. Alhamdulillah, sampèyan ta' osa kèco' nyèyor sampè' dhusak, Pak. Bâdâ rèng lèk-lèkan ka sapèdaan bhâi, insyaallah songko'en nomer 5 obâ ka nomer 20. Bhender? Langsung èpor-tapor kènè. Lah, nèka kaulâ bân sampèyan, kita itu paling mudah minta maaf, tapi sangat sulit memaafkan orang lain. Padahal memaafkan orang lain ka'dinto bisa mempermudah jhâlânna kita kaangghuy maso' dâ' ka sowarghâ. Kaulâ mèreng dâri ghuru kaulâ, Hadrati Syekh Raden Kiai Haji Muhammad Tahir Zain bin Abdul Hamid. Mata'anallah bituli bi hayati. Beliau adhâbu, orèng nèka maso' ka sowarghâ, mon ghi' rajâ dhusana nyèpper ka naraka. Tapè mon Allah kasokan, dhâbuna beliau, orèng nèka nyèpper ka naraka. Ghun nyèpper, Pak. Noro' motor ngabâssaghi, "Ah, sapa dâl-keddhâlân, Bâbâ?" Lèbât sanèka. Bâdâ orèng nyèpper ka naraka ta' panas. Lha nèka sè so'on, mon ngabâs di potongan kaulâ bân sampèyan nèka kabbhi, aghâ' ghi' nyèpper kabbhi. Tapè ta' napa, nyèpper. Kèng mon bisa ngo ta' nyèpper, Pak. Nyèpper ka naraka, kor ta' panas, salamet. Amin, Allahumma. Adhu, mon dhusa kana' enga' Ghunong Semeru kaulâ, masya Allah, dhusa. Insyaallah rajâ'ân bân sampèyan mon abâ'na ta' dhusa kènè. Nèka, kaulâ ta' ngako sè bânnya' dhusa kaulâ nèka rèng sabhârâng. Tapè moghâ-moghâ ollèya rahmatta Ghustè Allah. Amin. Amin, Allahumma. Mangkana nga' mangkèn nèka sabâ' jhubâ'ân mangka mon rèng matè jhâ' kabânta jhubâ'ân. Enca'an kètab sè èkarang sareng Imam Nawawi, Al-Adzkar lin Nawawi èsebbhuttaghi. "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Anyebbhut bâ'na kabbhi, ngènga'-ngènga'ana bâ'na kabbhi, nyebbhârraghi bâ'na kabbhi kabhâghusânna orèng-orèng sè matè. "Wa kuffu an masawihim," bân anotobhâna sampèyan kabbhi dâri kajhubâ'ânna rèng matè. Mon bâdâ rèng matè, sabâ' jhubâ'ânna orèng bhâjingan, nèka jhâ' kabânta kajhubâ'ânna, tapè kabânta kabhâghusânna. Nèka anjuran Rasulillah. Karna bisa jadi kabhâghusân sakonè' bisa nopoè dhusa sè bânnya'. Mon orèng la matè jhâ' rasanè, ta' langkong. Mon rasanan rèng odi' mungkin ghi' bisa mènta sapora. Tapè mon rasanan rèng matè mènta sapora dâ' remma. Èngghi napa bhunten? Buh, mon ghi' bâdâ pan anu ro kana, arapa embung dinna' èbeccè. Buh, mon ghi' bâdâ anu, masya Allah, bellas ka tatangghâ. Mon ghi' bâdâ anu, rasanè bhâghussa bhâi. Saompamana jhubâ', wah, rasanè jhubâ'ân musibah nèka. Buh, mon ghi' bâdâ anu, arapa? Lobâr ajâm. Bahaya rèng nga' ghânèka. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Oleh sabâb ka'dinto dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kalabân bâdân haula kadhi malem mangkèn ka'dinto. Ayo kita ingat bahwasanya kita bakal èkholèn. Belum tentu sampèyan èkholè pas rammè nga' nèka, Pak. Mungkin boleh jadi Bapak Mu'i mangkèn nèka bin Damudi ngabâs di nyaman, agak nyaman rèng Jepang. Damudi. Ma' Damudi. Oh, sala keddik, jhâ' tambâi, na'. Tako' sala kèrèm Fatihah, dhâggi' pas sala alamat kènè. Bin Damo. Oh, bin Damo. Tambâi Damudi. Lha nèka, ma' mon ngosos nèka pateppa'. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, ayo kita berupaya bagaimana ollè karidhoan dâri Ghustè Allah. Dhâng-kadhâng orèng sè bânnya' sè èpènta bân arè bân malem, "Ya Allah, nyo'ona pasoghiaghi. Ya Allah, anyo'ona aghâbây roma." Bânnè ghânèka malolo, Pak. Dhunnya sarè kèng jhâ' kaloppaèn akhèrat utamakan. Utamakan. Dhunnya jhâ' kaloppaèn. Nèka sè bhender. Mangkana pabânnya' maca shalawat, pabânnya' maca istighfar, pabânnya' napa nyamana, maca subhanallah bân èn-laènna. Kaulâ bâdâ orèng nèka masalah shalawat, ghi, fadilah shalawat langsung pas kaulâ nèka budiyân ghi bânnya' ghi aèn. Bâdâ orèng haji dâri Damaskus, sakaluarga lèma' orèng. Kaluargana embu'un, tarètanna, binèna. Dhi-budhina dâpa' ka Madinah, nèka, nèka kenyataan nèka. Dâpa' ka Madinah, ettassa bân pasporra èlang. Pèssèna èlang kabbhi. Wuh, nangès, Pak. Nyamana Ibnu Yazid. Bit-abidhân, polana pasporra èlang, pèssèna èlang, rombongan sè kaempa' ghânèka, lakè' sèttong, binè' empa', kalèma'. Pas langsung entar ka Raudhah. Dâpa' ka Raudhah langsung asolat sonnat dua raka'at. Nèka pas langsung nangès maca shalawat ka Rasulillah, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Ya Rasul, ta' langkong abdhina samangkèn kaèlangan paspor, kaèlangan pèssè, nyo'on tolong ka'dinto. Pola-pola kalabân atawassul ka ajunan. "Inni atawassalu ilaik an tuqda hajati." Patekka hajat abdhina. Paspor èlang, pèssè èlang, kadhi ponapa abdhina sè molja? Nangès, nangès, nangès. Akhirnya pendhet neng è Raudhah pas tangèdhâ, Pak. Dhing la tangèdhâ pas èrabuin langsung sareng Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èrabuin Rasulillah pas èdhâbuin, "Fulan, bâdâ apa bâ'na?" "Abdhina kaèlangan dhâng sabârâng." Binè' kabbhi bhâreng abdhina ka'dinto. Embu', walasa seppo, bâdâ sè ta' sehat. È dimma sè èlang? Sè bâ' neng è ampèra masjid, korang onèng jâ' pasèra sè ngèbâ. Pas bi' Rasulillah èdhâbuin, "Fulan, ka'dinto. Bâ'na Yazid entar ka labâng nomer sekian, nomer sekian, è dissa' nyarè pajâgâna labâng, satpam sè ajâgâ neng Masjid Madinah, nyamana Osman. Sarè Osman jiyâ. Padâpa' salam dâri sèngko' ka Osman. Kabâlâ Osman maca shalawat bân arè 1000 kalè. Salam kabâlâ la dâpa' shalawat ka sèngko'." Èsarè, Pak. Ngèdhing bhunga, èngghi ngèdhing jhuko tèdung, èsarè. Dâpa' ka nomer sekian, maha tanya ka bagian satpam, ka polisi sè ajâgâna neng Masjid Madinah. Bâdâ sè anyama Osman èngghi. Oh, ka'rowa orèngnga ka'rowa. Sè ajângguwân sirip-mirip Jidul Bari. Gel. Akhèrra, èntarè, "Pak Osman, sampèyan Osman èngghi. Ghulâ madâpa'a salamma Rasulillah. Salam ka sampèyan, salawaddhâ sampèyan sè 1000 kalè ètarèma sareng Rasulillah. Pas ghulâ mènta'a tolong, èpakon mènta tolong ka sampèyan." "Napa?" "Ettas ghulâ bân rang-bhârâng ghulâ èlang." "Buh, torè jhâ' bânta kanjâ, torè. Ghellem kantor, boy." Ngallè ka kantor. Dâpa' ghellem kantor, ètanya'aghi polè, "Napa nya'an sampèyan ghellâ'?" "Ghulâ madâpa'a salamma Rasulillah ka sampèyan. Pas ghulâ èpakon mènta tolong ka sampèyan, ettas ghulâ èlang." "Buh, ta' nyaman neng ghellem kantor. Torè ngallè ka motor, ollè ka mobil." Terros naè' mobil. È ghellem mobil tanya'aghi polè bân Osman. "Napa sè nya'an sampèyan ghellâ'?" "Ghulâ madâpa'a salamma Rasulillah. Sampèyan maca shalawat 1000 kalè, ètarèma sareng Rasulillah ampon dâpa'. Pas ghulâ èpakon mènta tolong." "Oh, torè ta' nyaman neng ghellem mobil. Ghellem roma, boy." Dâpa' ka roma. Anjir, orèng rèya dâ' remma karep aja. Ètanya'aghi li-bâliyân, masa' kèng cèpo' panyakèt loppa? Terros dâpa' ka romana èdhâ'ârin. Marapa'na dhâ'âr, torè carèta'aghi polè. "Napa nya'an sampèyan ghellâ'?" "Ghulâ madâpa'a salamma Rasulillah. Bi' Rasulillah èdhâbuwâghi sampèyan maca shalawat 1000 kalè, ampon ètarèma shalawaddhâ sampèyan. Dâpa' ka Rasulillah, pas ghulâ èpakon nyo'on tolong ka sampèyan, ettas bân rang-bhârâng èlang." Akhèrra pas ngoca' orèng, "Ambu jhâ' atanya polè ghi. Molaè ghellâ' ghulâ dâlâ capo' sariawan sè ajâwâb." Tas motor è ghellem kantor, mangkèn marè ngakan. Torè, jelas ghi. Ajâwâb Osman, "Ghulâ bânnè ta' ngèdhing ka jâwâbna sampèyan. Bânnè ta' enga', kèng dâri bhungana ghulâ mènta diulang-ulang sebagai rasa cinta dân ghulâ dâ' ka Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ghulâ terro ngèdhing dâri bhungana ghulâ, Rasulillah sampè' akèrèm salam ka ghulâ." È kamma ghânèka. Bân sobung rèya onèng jhâ' ghulâ maca shalawat 1000 kalè sakalè, kecuali Rasulillah. Binè ta' onèng. Lha nèka berarti sampèyan apangghi langsung bân Rasulillah. Dhâddhi dâ' remma nèka, enca'na orèng, "Èngghi, èngghi, sampèyan bhunga, ghulâ sè sossa. Ettas èlang bân paspor." Dâ' remma nèka jhâlânna. Empon, karena sampèyan memberikan kabar gembira ka ghulâ, ampon mabhunga ka dân ghulâ. Madâpa' salamma Rasulillah, berarti pon asambhung bân Rasulillah. Dâri bhunga, bârâmpa pèssèna sampèyan sè èlang, bârâmpa ettassa, bârâmpa ratos juta, tangghung bân ghulâ ghântèna sebagai rasa bangga dân ghulâ. Alhamdulillah. Dhâddhi pola mè' nyoba rèng Tanjung, entar ka Mekka, langsung bâ èlang ettassa. Langsung maca shalawat neng yastan Rasulillah. Lah nèka kaulâ bân sampèyan ngèrèng bagaimana kita cinta ka Rasulillah bân èkacintain Rasulillah. Ngako ummatta Rasulillah, tapi juga bisa èakonè sebagai ummatta Rasulillah. Mon karo ngako ummatta Rasulillah, ghâmpang, Pak. Sapa bân? Ummatta Rasulillah. Tapè bertentangan. Pertanyaanna napa èakonè napa enten sebagai ummat? Cinta, cinta ka Rasulillah. Pertanyaanna, èkacintai napa enten sareng Rasulillah? Mon la orèng la sudah dicintai Rasulillah, saling mencintai, insyaallah ma'al yakin, alamat salamet mulai dâri dhunnya sampè' dâ' ka alam akhèr. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan tamaso'a. Amin, Allahumma. Mon terro tamaso'a, jhâ' lako amaèn TikTok malolo. Jhâ' lako amaèn HP malolo. Sè andi' FB, sè andi' WA, sè andi' Instagram, nèka orèng Yahudi. Mèlè ngabâlâ ka sampèyan, sampèyan bân arè bân malem nyombhâng ka sè andi' FB nèka. Sataon kaontonganna sè anyama bhindhârâ Mark Zuckerberg. Nèka nyamana rèng Yahudi sè andi' FB. Omor mangkèn ghi' lebbi 30 taon, napa 35, 37 taon, ghi' ngodâ. Nèka bân taon keuntungannya 200 triliun. Mangkèn pon kakaja'an hampir 1.800 triliun. Nèka kaulâ bân sampèyan mon kun karo hoso' nèng tèng HP malolo, pèssè dâ' kampèngnga pakèt, dâlla atokar bân sè binè'. Gara-gara apa? Pakèt pulsa, pakèt pulsa. Secara tak langsung hoso' nyombhâng ka orèng Yahu-, Kor ta' a-TikTok ontong, tè. TikTok din sèra, din rèng komunis. Padâ 200 triliun ka sè ontong. Masya Allah. Ta' anapa neggu' HP, kor kala' parlona nyongngo' pangajiân. Èngghi nyongngo' HP ghân lem-samalem, dhâng-kadhâng tèngghi orèng mangkèn nèka ma' dhigân enga' ka matè, ka Ghustè Allah ta' patè enga'. Bahkan ka binèna ta' enga'. Adhu, sè lakè' adhep dâ' lao', sè binè' adhep dâ' dâjâ, cè'-pècè'an. Dhâng-kadhâng sè binè' sampè' sataon ta' èkapolong, dâlla bârui. Èngghi napa enten? Ongghuwân, Bu'? Enten kaulâ tanya ka Embu'. Bâdâ lakèna sampèyan loppa ka sampèyan gara-gara HP? Bânnya'. Mon la towa jhâ' ajâwâb, Bu'. Sè dâ-ngodâ. Mon sè la towa jiyâ la ta' osa mèkkèrè jiyâ la. Mon sè ghi' ngodâ, sè ghi' tenaga kuda, jhâ' cem-macem. Anapa? Sè towa'a ngodâ ghâllu. Kèng makè sampèyan padâ, ghi. Oh. Masya Allah. Èkopa'è ngèna. Iyâ, makè ghi' towa mon kèng tenaga kuda. Jhâ' cem-macem nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon jhâ' mokka' rahasia perusahaan. Terros, ghi? Dâpa' ka emma ghi' buru. Lah nèka ngèrèng dhân kaulâ sareng panjhennengngan paènga' ka Ghustè Allah. Jhâ' dhâng-kadhâng, Pak, Masya Allah. Entar ka jeddhing, nèkanè hajhât, ghi' neggu' HP. Bâdâ è dimma bâ'na? A-video call, ya engko' parappa'na jrukong. A-video call, è attas abânta lom-koloman video call, è bâbâ abunto. Jâgâ tèdung sè èkènga'è HP, marè abhâjâng sè èkènga'è HP, tengnga malem HP, HP. È bilâ sè awiridhâ sè maca shalawat? Èngghi napa bhunten? Lah nèka kaulâ bân sampèyan secara tidak sadar mangkèn otak kita sedang dicuci oleh orang-orang Zionis, orang-orang Yahudi, sehingga kita sajân jauh, sajân jauh dari Allah Subhanahu. Ta' anapa nyongngo' berita sè aktual, ta' anapa. Hal-hal sè penting, ta' anapa. Tapè, jhâ' keterlaluan. Èngghi napa bhunten? "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Jhâ' sampè' maloppa ka bâ'na kabbhi, artana bâ'na kabbhi, HP-na bâ'na kabbhi, dhunnyana bâ'na kabbhi, ana'na bâ'na kabbhi, dâri enga' dâ' ka Ghustè. Kala' saparlowan, mon entar ka masjid jhâ' ngèbâ HP, Pak. Ampon. Èngghi tako' pahala. Èngghi, Bu, mon bâdâ carètana kan ghânèka, bâdâ orèng lata entar ka masjid, èngghi adâ' makè bhâjângnga salbut, Pak. Pas èpoter lagu koplo, padâ. Makè Fatihana rosak ta' rosak? Kèrana saka'dinto sombhângan pamator è budiyân ka'dinto ghi' bânnya' para masyayikh. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng husnul khotimah. Dhâddhi orèng sè maso' sowarghâ tanpa hisab. Amin, Allahumma. Saka'dinto sombhângan pamator, korang lebbina nyo'on pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.